Muntu amene ali opepera amasankha kusanena chilungamo, koma yekhayekhayo amene ali wochenjera komanso omuopa Allah ndi Mulungu kapena Mulungu amasankha kunena chilungamo, chifukwa chilungamo ndi chimene chimawombosa, chilungamo ndi chimene chimamasula. Andale ambiri kuno ku Malawi amasankha kusayima pa chilungamo, koma chilungamocho akuchiziwa. Chifukwa tuzingati chimozimozi m'Baibulo amatiphunzitsa kuti kodi pa tsiku lomaliza Mulungu akakakufunsa kuti iwe ntakutumiza pa dziko lapansi unapanga chani, kodi inu mukayankha kuti chani? Ndi chimozimozinso andale ambiri amasankha kuti asamanene chilungamo pamene ali mboma, amafuna kuti malo mwa kuti amuthokoze kapena kumusangalasa Mulungu, amafuna amusangalase munthu. Chimozimozinso ku sukulu ankatiphunzitsa kunena kuti A times A ansala yake ndi A squared. Koma yankho lomwelo kapena funso lomwelo munati mumfunse wandale kumufunsa kuti kodi A times A ansala yake ndi chani, sakuyankhani kuti ndi A squared, akuyankhani kuti A times A ansala yake ndi aksa. Izi ndi zimene amapanga wandale, akuziwa kuti ansala ya A times A ansala yake ndi A squared, koma iyeyo asankha kukuyankhani kuti ndi aksa chifukwa samafuna kunena chilungamo. Izi zimene zachitika zulo kwa chinsapo ku UNICEF ground kumene kunali chipani cha Ford chimene chinakoka anthu ochuluka, chifukwa anthu ena amaona ngati zipani zawo ndi zimene zimakoka anthu, komanso kumene kuchataonako palibe amene walandira ndalama. Kuchipani kusonkhano moja kunabwera anthu ochuluka kwambiri, koma funso likhale lonena kuti kodi zimene amanena mtambo zija ndizoona? Muziona kuti zimene amanena mtambo zija ndizoona kuti Amalawi tikuvutika, Amalawi tikukhalira mphati, Amalawi achinyamata ntchito zikusowa, zinthu zidakwera, fetereza kulibe, chimanga kulibe, zonse zija akunena mtambo zija ndizoona, ndipo pamene paja palibe chimene chanama iye. Komano mwina nkutheka kuti Amalawi sakumukhulupirira mtambo uja. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti pamene iye anali mboma anangokhala vyende ndikumango bakira kapena kufuna kumusangalasa chakwera. Tiyeni tonse andale amene mumapanga andale ino, amene mwasala mu tonse alliance, amene muli mu DPP, amene muli mu UDF, amene muli mu Afodi, nonse amene zipani zonse tiphunzire kunena chilungamo, amene muli mu UTM, amene muli mu PP, muzinena chilungamo, chifukwa siku lanu la 40 lizakwana monga mmene lamkwanira nzanu uja Timothy Ntambo. Timothy Ntambo kuti ni nyamata so energetic, komano nthawi imene anali iye mboma sanayime ndikunena chilungamo, chifukwa akanakhala kuti mboma muja ankanena chilungamo kumamuuza president kunena kuti ku Malawi kunoko anthu akuvutika, ntchito zikusowa, a business akuvutika, ngakhale mavenda amene akuvutika ndi zinthu zawo, azimayi kumaphwanyiridwa nthochi zawo, ena kumamangidwa chifukwa chogulisa malonda mu mzinda wa Lilongwe, wa Nzuzu, wa Blantyre, wa Zomba. Akanakhala kuti akunena zimene zija ali mboma, lero lija mmene amapita ku ground kuja kumakalankhula ku msonkhano uja kumene kuja kukanakhala anthu ngululu zoopsa. Ndi madabwa nanu inu ayandale mmafuna muzimunamiza president, komanso president yo amafuna azinamizidwa chifukwa wandale kumuuza chilungamo amadana nawe. Koma ziwani kunena kuti china chilichonse chili ndi nthawi yake ndipo aliyense ndi wofunika. Lero mwaona sopano zaka 5 mmazoona ngati ni zapatali zija, kwa salatu mezi yochepa, ndipo posachedwa pompano moyamba kuwafuna anthu. Munthu wina aliyense ndi wofunika, ndipo ife pamene tili asogoleri tikuyenera tizinena ndi kuyima pa chilungamo, chifukwa ngati sitiyima pa chilungamo mawa tizatengedwa anthu abodza. Anthu ambiri alankhula za Timothy Ntambo,
anthu ambiri ang'ung'uza, koma mukaziona zimene akunena zija zonse zija ndizoona, komano zabwera ati erong'o awa, zabwera nthawi yolakwika, chifukwa akanakhala kuti nthawi imene anali mu Tonse Alliance, nthawi imene anali minister, ankanena zimene zija ndikumamuuza point blank iye uja ngati activist, kumamuuza Chakwera ujayo chimozi. Lero amene uja ali hero. Koma anthu ena akhoza kumachita misinterpret kunena kuti akulu aja alibita chifukwa chokuti anachosedwa uminister. Akhoza kuzichita defend, akhoza kulankhula motani, koma chifukwa chonena kuti ali mbomamo sanalankhulepo kanthu za mavuto a Amalawi, sanayime ndi Amalawi akhoza kusamutenga seriously. Kumene konso kuli anthu ena andale amene muli mu Tonse Alliance, kuphatikiza inu Achilima, kuphatikiza inu Achakwera, kuphatikiza maministers nonse a mu Tonse Alliance, komanso mapartners. Kodi funso likhale lonena kuti kodi 2025 mukapita pa ground muzikauza anthu kuti chani? Chifukwa funso ndi limenelo. Ndipo panopa mukupanga maminzi onse othekera kuti zisankho zikuberazi muzabere komanso muwine. Kodi mukabera ndi kuwina osabweresa a conducive playing ground kuti anthu akavote mwachilungamo, muzikalowa mbomamu kuti muzikapangamo chani? Popeza inuyo mwalephera. Andi panopa ndikufuna ndinene pano mosabisa monena mwachilungamo, ngati kuli boma kapena ngati kuli president amene wakhala the worst ever in the history, tikawatenga amalemo akamuzizimo awo use mutendere, tikawatenga Abakiri Muluzi, tikawatenga Bingwa Muthalika amalemo zimu awo use mutendere, tikawatenga Mai Joyce Banda, Mai amene anayesesa pa 100 days yake ndikukwanisa ngakhale kutumiza nyemba chimanga ndi mpunga ku Mozambique anzathu atavutika. Tikawatenga Professor Arthur Peter Muthalika ndi awawa alero wawa plus Sadiq region yonse, the worst president ndi Lazarus Chakwera. Izi ndikulankhula mopanda mantha muziko langa, ndingolankhulamo chifukwa ndi ziko la democracy limene lili ndi ufulu, limapereka ufulu kwa anthu okuti azilankhula zokhuza ziko lawo. Ngati kuli munthu osamva, munthu amene ali ozikonda, amene wangobwera kuti azangotafuna makobiri, azizapita ku holiday ndi anache ndi mkazi ache ndi azibale yake, ndiye ndi Lazarus Chakweratu. Ndiye funso ndionena kuti inu amene mukukakamira mu Tonse Alliance, nzanu utundu uja chakufa chihana mwanache Enoki wachokamo, anachokamo, ndipo statement yacho wanena point blank zulo kuti watulukamo. Inu enanu amene mukukakamira mu Tonse Alliance, mukabwerera kuzipani kwanu muzikanena kuti chani? Mukauza anthu kuti kapena enanu simunali oyimba bero, munali pakali yala, muzikauza kuti chani? AUTM amafunde kayati ndinu andani, muzikauza anthu okuti chani? Bola tu Joyce Banda wapangisa songano wache kuna Ncholi, wina wapangisa ku 23, zolinga zake sitikuziziwa kuti kodi izite comeback. Koma ena anu mwasalira momo mukutafunabe masoseji, mukujabe mitanda ikulu imene imakhalira mtanda wa nsima ya Nkondole, mtanda ukuti kuuja ukhoza kugwa nawo, mukujabe mitanda yokula ya ikulu ngati ya nsima ya Nkondole. Mukufuna 2024 kapena 25 nthawi ya kampeni, muziza auza anthu kuti chani? Chifukwa mukaona tuboma iliri padakali panopa chimene lapanga create umphawi ndi cholinga kuti azabere zisankho. Anzanu akukutakatani momo inuyo a Tonse Alliance mapartners, nzanuyo MCP yo akukutakatani momo kumakumeza nipopeza iyeyo nding'ona. Inuyo aosusa zipani zosusa, nzanuyo akukutakatani wachita create umphawi. Tikufuna apapa tipange puzzle, disco puzzle, anthu aone bwinobwino kuti kodi puzzle imene ndikunena iyi ndiye itiyo. Mathematics, arithmetic imene yapangidwa apa ndiye itiyo. Abale yanga ndikuuze ni njala ndiyoopsa kwambiri. Choncho IMCP ataona kuti ife sitingakawine zisankho, anabweresa puzzle imene tikufuna kupanga pano.
anapanga zotheka kuti m'Malawi muno chimanga anthu asakolole chokwanira by kuwakaniza Amalawi kuti apeze fetereza uja ngati anapezeka odula, komanso ngati analandira Amalawiwo sanalandire onse kuchokera kwa zaka zitatu zimene alamula dziko lino. Chimene iwo aja anapanga ndi kusunga chimanga ndi cholinga kunena kuti dziko la Malawi likhale ndi umphawi wazaoneni kuti anthu azikapempha kuboma, ndi cholinga kuti boma lija lizioneka ngati ndi caring government likuwapasa anthu chimanga. Chimene apanga iwo aja ndi kuyisowesa ndalama isamachite circulate, ndalama ili ndi andale. Ndi jamuona MCP akumagawa ndalama m'misonkhano mwawo, mukaona msonkhano wawo wa MCP ukumazaza monyasa, ndipo timuthokoze uja Chihana kuti msonkhano wache unazaza, koma anthu sitinaone pa msonkhano pajako apasa anthu ndalama. Koma ya MCP akumanyamula maatiki kuchokera msonkhano tu wakunzuzu, akumanyamula maatiki kuchokera ku Southern Region, kuchokera mu Nchewu Eastern Region, kuchokera mu Lilongwe kupita nawo anthu kumzuzu, kumene konse ndikumaka apasa ndalama. Ndiye anachita create umphawi dala ncholinga kuti anthu azikapempha ndalama kuboma kuzera kuntukula pakhomo. Anapanga dala umphawi ndi cholinga kuti anthu azipita azikangongola ndalama kunifi aziyakhululukira, ndi cholinga kuti aziona kuti this is a caring government. What does that tell you? Zikukuuzani kunena kuti awawa ndi atambwali, kutero kumene ndi strategy yobera zisankho. Ndiye ngati simuona diso lanu patali monga mmene timaonera ena ife ndi maprofeti, tinanena zana likuti tikuona mtsogoleri wina activist amene wapangisa press conference posachedwa akukajoyina chipani china siku la holiday. Tikamakuuzani zinthu izi timanena izi sikuti zimangokhala zachamba, sikuti timakhala kuti tadya kokeni, koma timakuuzani chilungamo. Iyi ndakuuzani iyi pazo imene ndakuuzani ngati simuitengera masewera muzatutumukaso, chifukwa tikubera zisankho sikuyika mmatawa okha mmagajeti, sikupangisa kuti anthu asalembese mokwanira, komanso strategy ena ndi imeneyi akumapereka chimanga ncholinga kuti anthu aziyatenga kuti ndi abwino. Anthu angokhala ziko lopempha basi, kutoko ilili ndi ziko lopempha. Anthu ache ndi osauka amene alibe chimanga, anthu ache ndi osauka alibe makobiri ndi anayika tukula pakhomo. Motero kuti tikamakuuzani kuti kukasiya, kunsalu kwa kabudula, kunchinji, kudowa, anthu akulandira ndalama zaphamwamwa, kukasungu, siti kungonena ayi, tikukuuzani chilungamo. Mu Lilongwe mu anthu akumachita kumanyamulana mmalole, kumapita mu Lilongwe mu city center kumakakasha kwa maagenti ati TNM komanso wa Airtel, ndalama zaphweka kuchokera ku boma la Malawi, koma ukaafusa akunena kuti ndalama tilibe. Bon Kalinda, the DC, mwana wobopsa kwambiri.